le toi o foi ia te ila tau se mea tinga. A wapei ila tau o chile manatu o e valea. Malolo la tau wha maa vai e pei o so la tau maa lei. A toa malo la tau malanga e se atu e pei o lo la tau wha umatia. Ai pei tai ua ia i lātou, i lo lātou manuia. Ia whawhetaia le atua, le tamā o lo tātou ali o Iesu Keriso. O le na whanau fōwina i tātou, ona o lo nā lofa tele. Ina ia i le whamoe ua ola. I le toe tū mai o Iesu Keriso, na ie woti. Ia i le tofi, e le pala, e le ai se le anga o iai. Awa e le ai so tātou e ola mo ia lava. E le uti foi se tasi mo ia lava. Awa a fai tātou te ola mo le ali. Pe a fai e uti mo le ali. O le nei pe ola pe uti i tātou. O tangata lava le ali i tātou. A wā o le mea lava lea o maliwai Keriso, ma wa toe tū mai ai, ma wa soi fuai, ina ia whaia o ia mali, i e woti a toa mai uaola. O a unei le toe tū ma le olo, o le whātua mai i atia. E ui lava i nauti, a e ola lava ia. O tangata ola uma o e whātua mai i atia. E le oti lava e o i le whaavavau. Aua le atu vale o outou lotu. Ia outou whātua i le atua. Ia whātua mai foi i atia. E tele mea no fuai i le maota o lo tamā. Amu ia e whanua noa. A wai wha whanaina i lātou. E le mawhaia le oti, po le ola, po le angelu, po ali. Po o e marusi. Po mea i nei ona po. Po mea atali. Po le mawalunga. Po le lolotu. Po se tasi mea na whaia. E le mawhaia e ia mea. Ona whaatea e se ina mai tātou i le alofa o le atua. O loo i a Keriso Iesu. Lo tātou ari. O lau sunga o tai o sauninga. O lea wa taunu mai le sātina ia Meleseke, Maria, Leavaiseeta, Tuipolu. O lona toi sauninga, ma le whaloa. Aftai, lala i lalo ka pōpitonu.
lea vanol nei mo tātou whaiteu, te whungala au, alo whaanga mo tātou tina, ia e peo na masani ai, ia uru whare mai. Adua lo whaanga ole. E tio whaasalalau. Mwere au ia susuru mai wasa. Ia lewa o mai latu whaaloalo. Aftai. Alei. Right. Ja. Ia ora whanau, ia ole tina ora pulenga. Ia mawhtanga tina ora pulenga I whalitua o whaiwheau. Tua o tia kono maoao. Ia ua o maila rātou whaiteu. Whaiteu rāre, mawhtanga tina ora pulenga. Mawhtanga tina ora pulenga, whare tua ora whainga ruenga. Mes foi tina tia kono mar mawhtanga tina ora pulenga. Alo whaftai mo alo whaanga, ia moritoi tina ora, tātou pulenga sa, mawhuta I ngā ruenga. Vai. Ngā soro mai la. Ia, ole mawhtanga lea. Mawhtanga lea Mount Druitt. Mawhtanga tina Mount Druitt. Ia, le ua o mai latu whaiteu. Alo Meleseke, ia. O alofa mara mawhtanga Mount Druitt nei. Ia, le ua o mai latu whaaloalo. Mawhtanga Meleseke. Ia, sa ngarua ai Meleseke. O I fuanga nei, ma le kalesia. Aftai. Ora tatu ta pua I le tua I le tai au.
mana tua le whātua, whamaoni ua ia te oe. Samoa i ai, loi o le tina o lo tina. Ato foi mau nike lo tina. O lau ta awhi o lo ia te oe fo. Matua mai le nei tai au, o le toi tai au Meleseke i lunga o le whunga ele. Matua mana tua o no wha tua a o soi fua i le ola nei. Matua i le vi inga i lau fio e ala i le tāpua ina. Fio mai. Fa ilo mai ai matua ulau pa ia siri ese mlo awai le mene. Matua watu ai nei sauninga mo le wha sili ina o lo suafa. Yesu matua tatalo ai. Amen. Le li e le tuae le whai mea ma whai. Au ngā ruenga e le lei mātou te ofo ai. E o mai umatu no e ifo ia te oe. Lima le viinga o le atua tātou te pese ai. Mai a leo na so le ma le whaitawina o le tuspa ia. Sunga i whangainga ia kopo ropati. O na wha solo mai leo tātou mo ni mau o nei kai au. Lima le viinga o le atua tātou pese ai.
o le whaitawina o le tusi pa ia. O le tusi ua whitwhilia mo tātou le nei aso e tusai ma le whaasinonga le tusi whaitau aso e maua mai le whianga inga tuai. O te whaitawina mai le whaiupu mo luasful tasi, whangata mai le whaiupu e luasful wano. Our Bible reading for today is taken from the Old Testament, Proverbs chapter 3, and I will be reading from verse 21 until verse 26. Whataoto le tau koe tolu, whaitawina mai le whaiupu luasful tasi e whangata le whaiupu luasful wano. I'll be reading from the Samoa translation. Whawhonga mai nisi o whiompa ia alu tātou watua. Lo wata li ie, awane I tea ese nei mea I o luma. Ia e tā ofi mau le poto mo le mawhauwhau. E whaia mea maola o lo wanganga, ma mea mātanga o fie I lo ua. Ona e savali ai lea, ma le saonga le mū I lo wala. E le tu ia fo I lo vai. A e ta oto, e te le fefe, e te ta oto lava. E maali e fo I au moi. Aua e te matau I le fefe whafuasei. Ma le mālaia o e a meo leanga. Pe a o mai. Aua o le alii. E whai o ia mo whaatua tuana. Nā te leo leo fo I lo vai. Ne I maua. O le tusi ua whitwhilia mai le whera le fau. Tusi mua Paula le kalesia I te Salonia o le mata upu wha. Toi whaitawina mai le whai upu sifuru tolu. Whaangata mai le whai upu sifuru lima. Reading from the New Testament is taken from the Epistle of Paul. First Epistle of Paul to the church in Thessalonica, chapter 4. I will be reading again in the Samoan translation from verse 13 to verse 15. Mātou te loto, ina ia o tau I loa. Le au soe, e winga I e o Moimoi. Ina nei o tau whaanoa noa, pei o isi e le aiso la tau whaamoimoi. A wā a whaita tau te taritonu ua maliu Iesu ma toi tū mai. E whapea foi, ona au maia e le atua, whaatasi maia e o Moimoi, ona o Iesu. Ma tau te whai atu foi le nei mea I a te au tau I le awhionga a le rii. O I tātou o e ola, ma tu toi, se I a whio mai le rii. Tātou te le mua I e o Moimoi. Ia whamanuia mai lea tua le tātou whaitau whaalongo I nisi o ana whionga pa ia. Ma ia tū maua tupea ia te ia lona lava vi inga, nei sa I o le whaavavau. Amen. O le pōre sa, o mi au tātou saudina wa, e le mori mau o a inga. Tasi ai e le, tangata o le whanau na mori mau na upuna. O nor fa Moimoi, ia pe ona sau no mai. To ia fa ia mi dia mai. O le mau le aso nei. La o ia mori mau e. Au mori nei aso. Ia ona so mere mori mau le maftanga tina me Android. Latu maftanga ma latu tina. E muri le mori mau le fi au. Le fi au Meleseke. E ona iai. Mele iai ia whaia ma diama msoa. Ia, rou tō wawa nōle. Ia, malanga mau mai fo ia whatua to ina, rou maa watu ia whatua to ina. Tā rau whasiline. Ia, whaia whilangalo iai, ia. A pau ia mori mau. Whaireo sau mori mau siline a whaia le ai, ia, le a whaina. Ia, a toi au whaia ma. Ia mama soa, ia, so mai lea marofa e muri mori mau leo, au lotu.
nei i le paia ma le tisi o le atua. Patulo atu foi le tulea so al fatonu toina e mes foi sui whawhenga. O te patalofa atu foi i sua whawhenga ma la tu whatua o lo tātou mafuta. E foi le whaitua o toina ma Samoa ia patalofa o te whatalofa i le maru se o le karesira o tupu mae o Samoa. Ngatu foi la leo tana iai. O Samoa, o ratu o Monatof. Haustein, ona kaulea se soutu palpala waku langa o tatu wasu. Ai wotu nana o whatalofa. O Samoa putpoto o tatu afia mai ma fio mai. Ona o se mawina o le choice for tinarea. Ia o filafia ia o whaia o huore malore tuak. Le telesa mon mau ia Meleseke. Olo ia whaia o wa sau te whaigoa atu whatalofa atu. Mau sākia whinga ma choice wanga Meleseke. Lea mo umana mori ma wina tōna. Nei le tō i e sam talanga hui. Ka wā lea, o lea nganga whaftai le tua. Mori maro ko te tua mani. Nei aso ma whamai mani. Ie o le lofo le tua. O mai le langi, leima le langi. Lo to le fua, tātu mafuta i manman le. E mori ma wina i nā lea. O gas wham talanga, ai la. Mul mawat lo pele. Sa foi mala no foi mul mafutanga martina. Ile ava mali fa alo o te tula I atuai. A ole I tautala I se upo e moli mawina ile sio mātou tina. E mua ona o whātulo le tupa ia lea. I le susu o le susunga I le tama toi ina le mamalu o le au whainga luenga e a matala mori mau I upu whapea Iesu tai oe ia I matou nei e uhi ina ti ngaina matou te muli pea o le sa o le upu tomua fo I lea atama I lea susa. I lo mātou tupu ai. O le pese alea na amata pese ai lo mātou tina. Iesu tai oe. I le mātou wola I totono lo mātou ai. O le awhionga ia vui lea wangalu na fowa ina. O lana ia fo I lea pese. Sa ola I titi ale o whapea leo au. Ai ana le Paula le tusi pese ale EFKS ma le whawhetai I le atua. Au wa o le mātou wa pese lea ai wālana o awatua. Ona o le pese lea. Na sauno ai ma autua wai manatu. O le tama I le asosa o le stoe sauninga o si o tina. I lo wawang ma lo whaalo alo tele lau. O te whaia I se tala o le soifua o si o tina. Meleseke, Malia, Leavaiseeta, Tuipolu, po o le awhionga I a tau whau, ma whale na oti. O si o tina, o ia lea o le ulu matua. E lua fo I o na pito, na o ia e matua I le itu lea o lona tama, a o ia foi e matua I le itu lea o lona tina. O le aso soifua si o mātou tina,
o le aso tolu se fulu o aukusa i le tausaga e tasi le afe iva se lau tolu se fulu ma le tasi i le itu o lona tina o na uso e toʻa ono o na tuagane e toʻa pā e se fulu i latou faatasi ua maliliu le toʻa pā o teine maliliu le toʻalua o taga ai o loo totoe mai ai nei toʻalua teine lua taga i le itu o lona tamā e toʻalima ona iso toʻalua ona tuagane e toʻalua ua maliliu ona uso e toʻatasi se ona tuagane e pito iā te ia le afioga iā le avā le avai se tā savavau o e toʻo e i le soifua mai o sioʻitina e lua foʻi ana ia usuga o le usuga muamua i salologa e iai le uso iā kisa o ia e matua ua maliu ma sio matou tuagane na soifua na fanau mai lava i le olaga nei ma maliu ai lava o matou la e toʻafā i matou ma sio matou tuagane o tupaʻi samuelu e lua i tua samuelu iā matou o le makutou anko ma sio matou tuagane pei ona e lē tele saʻamolemau i le soifua o sioʻitinā ona o le ua ua faafofoga le aofia i le pō o le asosā i la tatou family service ai momoli atu le agaga faafetai tele lava i le paia ma le mamalu na aofia potopoto i le pō o uma faafetai atu le uso ia puna o ai ea i matou nei ua tiaʻi atou galuega auasa mai vasa e fia faletua o le toeʻina ma ia salafa ui a lauai auwi malaga mai vasa e ti ona o le auaualofa i sio matou tinā e lagona e lava le faatavaa e momoli atu ai o matou alofaaga i aiga paolo ai maise le mamalu o le ekalesia faapelepele a sioʻitinā o sioʻitinā i laʻu mai tau e sili atu lona alofa i le ekalesia nai lo matou a o matulaiti e ausage lo matou aiga a faapea o le ua fai le fono o le ekalesia o ia e sau e kuka le fono i malua e tia ia matou i ona usu ae sau a faapea foʻi la ua tofia e le aulotu e alu e leo le falolofai e alua mavatu ai matou a o galua ia i sitamaki e sili atu le alofa o Meleseke ia apaso nai lo matou o mai foʻi nei o le mea lava i tasi ina ua a o malosi ni talanoa taimi uma e atu ai na e vili a Simeona lo fai atu le Meleseke ua lē o toe e le mafaina o vili le faifeʻau pe a fai e leise mea laina o vili e te vili e asi pei la o winga faagalogatā ia sio matou tinā o le tasi vai a la ilo Meleseke fetoa uma le mea faalelotu le asosā a tatiteʻi a fai mai o isa me lau atu o le halo me fai ai o lea e tausi oe ma a o le tali te o sausi meona i leisi tupe o lau atu pei o winga faagalogatā ia sio matou tinā i le toe taimi mulimuli o sio matou tinā sa o na vili atu ia le uso ia soa matou ma o pai atu loa le toeina e momoli mai ia uso usau e vaai
Sa ulo lava wa o tūlanga whaale tonu. Awa o le tele au taimi. E masani ana na oso na i ana me pupu. Ia mātou te esa joke pole si o mātou tina. O langa free spin. Pe apa pe o toi foi mai. Ai pe te ane le tai au. Sa o atu no o titilo. Sa o whai atu lo ia pa so o ma una wili ama zoa. E vili mai le tama. Vili tama o te loa awa. Su atu le su ngai whatonu to ina. Pai le mātou tāsanga. A o iai mātua whale anganga o Meleseke. I te tonu na mātou whale. E le ma whaina mapu le ule lulu papea. E leo ilo le mātou. Po i se mea le whieta le noa mai ai. Ina wa uma le lotu whato whaatu iai te maa. Le asau awa whaatu tele ina le lulu o le ulu. Ia whai atu lo. Laua avi. Ia malo lolo le la o te tusao lunga. Ile na toe taimi no le atola na manapa. Na malanga malama lava si o mātou tina. Wana iloa fo ia lo na taimi. Sa o atomi li ama masoa talanoa iai puna mawhaaso o hui. Lo o watu lele o whai atu. E eise mea o eto i paatali ia. O le mea mo i lau spini na o whai. Ia sa o whai atu loa. Ba ai tina. Ta pena la malanga. Au e te pupone. O le a owa lui tausi Simeona. O inala. Na umai lole lue whapeo le ulo si o tina. O le ua manino ia teia. O le a osa e tausi Simeona. Ai le anganga ma whaptai. Ina ia uso ia miliama so. I le tausino o si o matau tina. E esele mana ia ole mo le tausino tua. E mawhanawhana le mawhatanga. I lo tupu ae ao e pepe. E te kisi lo tina e whawhanga kisi e opo. O mea umana sa whai isi o mātou tina. A whapea e whawhanga atu se mea ai se tu lou le malu. A ua le ulu ma le ulu. Ta te tango fo i lea wha milimili le ulu mwha i ai. Ai, ia lea i le ai la. Ia, Mr. Mawhai. I le mafutanga. Mātou mafutanga. O se mafutanga e ese le mana ia o le mo le tausi matua. Tusa o ana opo, o ana kisi, sa whai a taita o tala ititi. O le wata toi tu watu iai. E ui lava ina le lava, la taita lapu ho tutonu. A tau hio se mea e longa hai. Me i umi lo taini. Ai toi a watu lava le ngana. Pāwhitai tele, i le pa ia mani mara. Wa bio mai nei, ma lo pa halo alo lava. Shalom, shalom, shalom. Praise the Lord. Hallelujah. Se iso mo atu ma pese wailo. Bele funga mai le vine, le mati le olive, fa umatia le la fuma moe ile fanua, tu maulo ufia fia ia o elo watua ele ma
sua le nei tae ao, o te whaasa alofa mo whaafelo a yatu, i le suafa manu malo Yesu ke riso, lo tātou ali I whaola, su le sunga I le toi ina whaatonu, ia masunga I whaafea ngainga, te nane le paia ma le mamalu lasi, o lo tātou e ka le aufia ua poto le le yaso, to celebrate the life of our mom. Amen. I just want to say a few words for our mom to testify her life. Yeah, I will get a copy of program in English. Our mom, she's 91 years old, 11 months and 5 days. 91 years, 11 months, 5 days. So she almost reached her 92 years old birthday. I believe this is God's time for her. I want to touch a little bit to her life in Samoa. As you heard, if you were here on Sunday night, most of our family, they will testify her life. Ele whaingo fialan sa valinga, o stangata polonga tonol matawainga, o stangata ngalue malos. But I remember our mom, Alu Yuta, most of the time, because she raised us, 4 of us by herself, no father. Because our father left us before I born. So we haven't had a relationship with our father, our physical fathers. But thanks God, we have our Heavenly Father. And that Father loves us so much and loves our mom. And He's the one protecting our mom, gave her strength to raise us in the life in Samoa. I shared this morning in our family. I always say thanks God for the opportunity for us to look after her at home. Because I can't remember the year we had decided to take her to the nursing home. But something was happening suddenly. That's why we didn't take her. But thanks God for the opportunity for us. I just encourage the young ones, young age, don't give your mom or your parents to the nursing home. That's a blessing if you look after them in your house and with your hands. O te fia moli maula si o mātou tina, a halu si o mātou tina yuta. Most of the time she came late. Kaiminga lama ke la aiki ma so sister lea, puna, because I'm the 4th. I'm the baby of the family, and my name is Miriama Simaika from Lano Savai. Our sister here, Faya, she's a 2nd, I'm in the 3rd, because langalenga ukin matutuangane. So Faya, she's 3rd, or kamato ainga kisa, ole lona lua le wa maliu, ya maisa simato prada wa mua. So waula lona lima, sorry. Halula si mato tina yuta, e always lava came late. E alue, e mangi popo. Everything's winning. But aku ai mai la. Okay, o mase usula. Swepo fa fetsawi. Taimine o fainga wenga ia fai ia pia. So ele ngalo ia sia o se matou tina. Sasia fiafi. Nama wasi wasa ngaulo na vai. She was suffering with pain long way. And I believe peona moli maule ile au fia le so mato ainga ona ngalwenga o matum ni ai
So it's here we had a lot of memory for our mom to testify. Ye pad on all statu taimi. Ile taimi ala tamelo na ngase. 20 years. Luas Furta Sanga 2003 on the 28th of May. Leaso nana afeta lomatu tina ile stroke. From that time, nga ale lua masinga nga yelfalemai, and she came back home. Till now. Sometimes she in and out from the hospital, but you know, of a late 20 years, sa tausia yo yeto no mato ainga. Okifia muli mauso mato tina, she's very humble woman. E ile asong fa melo tina yete o malos. Fa mayete pe uma o se lo makua ko ngaka ko ainga. Ese lo oki. Because ele se tangata oti. Ele se tangata sa wafo pena te fasia sis. I remember ngale kasel ka minga sasa ya lo tina. Ai o se tangata lofa. Tangata lo to lofa. E zelo taimi a o ma I wanga se ngasi. I asked her pe yese me mana awai. She said no. Leka she never complained anything mana awai. Ele tangi sa ni me mana awai. Ele tangi sa ni o mana onga ila na fa na. Whatever we gave to her, na ke kalia malona lot of fear. So elangona le lot of time because as I said, sa faila utala tani uma o te fa fitaya ile atua ile opportunity ile abanoa chance ma ko kausia lo ma tinayo ma lima. And that's a blessing because 2014 I resigned my lima ulangolwenga ongoforole tausi. And I seen the blessing in my life when I stay home and look after our mom. Because lo kai me ako ngo faingalwenga ke kifio ke faingalwenga ke le maua mea o maua ina o no foi va aido tina. So I encourage her also so if what you are so be a blessing in your family, be a blessing for to your parents, you know, because you know, as we our mom pe ko fa fonga lana molimau o se tina tau si matua. Le foi sa tau fa fonga masila fia e luo na tama sa so ifua mai ai malona tama na mafuta yai o le taimi ato na so ifuanga na mafuta ai malona tinaya tala ole malona tamaya buile vangalu Samuelu e faila la tala o waluma se otina ele mama ona matou fale malevai taimi uma e langona se matou tama e mai manava wa fiala na e sa wale fale la waluma e fafangu se matou tina e fofo pole a se taimi e sa wale e ngofa lungal mako le tina never say anything, no words. O le sa wafo ai o le to ina si matutina ai le kai ave se lo na lofa. So te va fita ia la ia le tua I se tina na ia o mai mo mato wola mai ia. We still pray ile tua ia mato sa vali ia lo fata itai ma se ala fu na fata tie si o mato tina ia molo mato ainga e ile asona sometimes for my etia me lango me la ka kelfongi e ala la me fai fa me se ka me plango me la ka kelfongi o fa kula ia ka ukulang fa mai fa kula ia esea fa mai se ke o la kulu mo le atua fa mai le atua po la numero ka kelfongi ia o fo le sa fa mai la ka ko address o fa ko la la me fa le address fa ku ia la le address fa pa langi fa mai ka o mai pea fa ala me ke manga o le address fa mai se ke o la kulu mo le atua fa mai po la ka ko address o nga o wilo ai o lai e sa pena pelo na loto ile atua o le kelo o pelo ka o ko mo ko mai e o le afiafi o le alwa kwa ya kula ngai puki fa mai le atua tama le alo malangang pa ia mususo ke amile mai mai skai puki so o se pe umane na indo le puti pasi yako se ska mai ki fa mai skai puki ele ingua saka ki nge ya so akoa
Po se ka ngaka ko ala kul mako fale. Fai mai ele ai ele ngosanga ki. Pa o te fa fetai e ilona itaimi o la ma losi lava o la fai tala no mai. Pa e pe ona moli maule usonei ilona to itaimi. Na mato wa ai ai le anga le lei o le atua. Tali o le atua I mana onga sa tu iai. Ave lona taimi wa ia fina ngalo ai fa manava ai. Ia ave foi o mato iai uma whanana whanau. Sa mato ta ape a mato fofuanga le na lua vai aso. Ai ina ua mato toi ma fusa fatas. Ai o le taimi na luesi o mato tina. She opened her eyes, she seen everyone's as the whanau. Taimi na her last breath, after our brother or uncle Samuel said goodbye to her, and she breathed the last breath and she rested. So sa molimau lea o te wha molimauina ai le soifua si o mātou tina, ia ona o le tātou taimi, ia e pe ona molimauina, e le toa tele o le mātou a inga. Ia o se tina e fua mai ai fua le angang pa ia, amene, o se tina e atangia ai le alofo le atua, via kapela. Tanga ai le wha pitoa, e le wha pitoa lo na alofa na sana whanau. Pe ona sila wha afonga I molimau, amako cousins, aunties, and all of our families. So they knew our mom's hearts for them. Ia o sa molimau lea, o te molimau le nei tu lai lo wha alo, le swafa manu malo Yesu le tato li Paula. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Ia le tua nei tai au. Whaftai le yo le atua mwhai on tato poto, I le nei aso e molimauina ia I toe aso si mātou tina I lunga funga ele. E te whaatalofa le anganga pa ia le atua whiawhio I nei. Whaatalofa le sunga le tama whaatonu ia malpa ia le au whainga luenga le atua. Ia maolato whalitua ia ai maise o le a ingo le tua po tino ke riso ma futa I tono o mea nei. Hallelujah. E fia whaisa tala. Ta whaini mo le tala le mato uso I le po le a ta pena moni mau. Ai whalonga lo ma moni mau lisi au koe whaia. Au koe la koe sasamai. Ai masi le malolo. Amen. Ia ai ona o le auso I le toi pose lilo o lo ingoa langi soa saito for fiti. Ia al mama tanga masi o tina ua tolu sifuluonu tausanga. Sifuluonu tausanga mama futa o mahalosi. Lua sifulu tausanga o mama futa o mawalon tino ngase. O awolo so ifuolo tina I Samoa. Ua iwa sifuluonu nei on tausanga. O savali lo na iwa ono tausanga. Tele tausi lo tinalea. Au o malosi ya. Ona o loa lea ma ufafta ya ela o loto I le atua. O mawhaina ufaya me lea ona o le atua. Him alone I can do anything. I know the Holy Spirit is in me, helping me to give me that love. Na o mawhaya my best. Kele yola o mon mau. E ke lea ai onga o keimi a whaamame a raptala. La kausia I so tinane. A peri ara ke kausia o ki ngā noni Sam. And I know the blessing lai lo tinale Sam. Onga lo kausia tinane. I testify it's not me. I testify because I know that God is in me and He is the one who give me that love. The love left better like I let to zero my own side. Papalpali, ele fam singo, ele falong tinga. I thank God because before I didn't have that love.
Ukele imawa se alofa ngata ni pa amakainga mai so tinalia. Awale olo tinaya lan talen sa fo mai. Na o fai le nganga pa ia. Ina o fai mai se o sole au ke koe moli mau se me fai ses. That time I said, Lord, help me. So what shall I tell the people about her? Ole koe ngaya ngaya something help them. Se awa onga mai lona soifuanga lue e nga mo la fana le afafonga le aso. And the Spirit of the Lord spoke to me. Ba ai yang ka lengi ngo ave yai. Na drop my lo lotolan taleni le na ave yai. Or for ino tamaiti. There's something else in a mailanga pa ia ta. Na yailan talent for tamaiti, lots of the kids low makukuange e o New Zealand mai la ko fa muia la ko lo fa anga il si mato tina wa fai fa now to low la ko la mon maulinga ngana fai ngo fie amon mol wa mai la to lo fa anga ona na ola mai lima tinania ai na yaila se mea na fai mai ia ngang pa ia ya tia o te vatu se fe aulia no over ai tina na ave ilan talen but something le matala langa la fai mai tu spa ia nga le pau wale me tu le te moni na suafa Yesu ai ngola ku le sia so fa longo la ye ko vala awal tanga tal mato fali kai minga lo ke fai nga renga au wala le paskele lo altava awala tol mato fale la ile ventelea til yo solo e tina awala tol mato fale yo lai fai maile o meanga mai o ka ko ma ke mongia ma ye itu o nala le ke fa along el pole moli maulas asusa ayon mena ma ye silom tu no ele ma elo ma tu al talenin ave ya yo fo ino tamaiti ma vailen fa but once you kulia lo ke mong langa the only thing e kulia ke mong yo swa for Yesu ele kulia ni me yo o fai ma fai ia tangata melana na o moli ma wina ma uva ai ai le kaiminga ma ai ai fa le lana o moli ma fo en le lan matata no an lela na fai lo mai le taimi na ma ai sia matotina lo ko pek ma ke mong i kaimi le fa le anga sia matotina wana leanga umal folo atu lo i mea tau mea na wha leanga e o i le mea lea. Pei tae ele i umia kupu mea ngā. Ai mātou wa aia loa ua sui. The other thing o loa aile whaingara waenga ia. Ua o le manongi ia lona tino. Fo ele atu lo e kaukala. Because o mea moni mau, o mea mongi ia. Ele sau sisia moni mau se mea ni mea whaupopopo ni mea ele saa. We have to tell the truth about someone. Amen. O le alanga whaele o la omoli mau i le toe whanau fo wino sio mātou tina. E mea mongi a lea. Because langa, ai matele io, mātou tele i malanga i Samoa i le mea mako malanga i le masinkengi. Wa le mawhai anga kau kala o. We ask Lord, please hold her when we come back. I had a dream. Some of us don't believe in your dreams, but I'm telling you, a dream. I had a dream in Samoa. I saw her angel faces. And she said, thank you to me. The face langa ngo faida miki ang ko ngo ba ice la makua o ngo falling la angel red ngkango abako ulima afatai mai a ngo falling nga ngo ayeta la stona ngo faya this official of ayela dream sam because so kire ilo ola so la adu ang over ayela falling nga ka ikia o loko kalfade loko ngai e halu asetina ol mela lo ke moli maui mea ia na fai loa mai I'm telling because
O aski le tua help me if I sakala ya ngā mō ka koa le koea ngā ya ngā ia. The only thing e kule ke mongi ngā suafa Yesu. Amen. Ere kulia ngi mea ngi vai pipisi ma something like that ia whaonga. O vai aia o ngai tamaiti. O le tā leni nasi o tina ana ame iai. Okay, ai ngā o lai ke mua mai. Leanga o ke mori mau ai mea ngā whai popong o le whale. Ngā makwala longa lei mai loa ai ia le wako o vaenga ia i kaimi ngā wha. Koe whaleanga sia makuti ngā. Pare o le mālosi o le mana tatalo, whaaftaile au tatalo. I believe that many prayer intercessors and prayer people are here. Aftai i le mamalu o le kalesia, sia mātou tinai lau tau tatalo. Ia e mai se fo i pēo na men sia leu sia ia puna ia. Au tatalo le leitio, mai lātou umalava i e kalesia, uma sa mantua sia mātou tinai tatalo. Ile mana tatalo not only us na pray for her, everyone remember her most of the time in your prayers, and I thank you so much because I believe in the power of prayers. I truly believe. So keep up the good works. Pray for other people's, not for your only church. Se koe whai ala o kala le kasi whamanurua kua alanga le koe ia se kaimia le sia se sa whai matata noanga. E usua ka e pese ala e kalesia ka oko afa ia le la usta pese ia ka ko kalesia ia usuru e ma pese ai usua ko ele pese ia fe akuira me ke pese ai no fa akulo ma ai oi se au ni pele ia o la e fakasa se o le pele ia o la e fakasa ia soia e fai la sakala se si le fakasa fa longa kuti ngalo eva ai oi pele ya o ele onga le fakasa ai o le pele ya o le fakasa a pele lo ya o le nga le fakasa wa e fa wa pela wa e lo fai le sia ele lo fai le sia kale sia lo fai kale sia unga a lo ke fa longa o le kale sia pele e sa o le ya ai o ke mol mawa nei tu la na fa ya ye sotina te pele ya e kale sia uma lava na matata no ke la ua aka ia usio kulola pese le fakasa ia ma pese ai loa e pele ia lo matua le fakasa. I know that because ngam ko ia hurt I says o falonga ia fai e kala tanga kaila e kale sia pele but ole new wine it change the bottle skin ia lela o mo maule nei tai au e batu sa utala I mata tanoanga fai msi utina o ke fa al sa o al meng o kau kalai makal ngoa mai ma pese ale fia ya pese ale fia fo ya usiva yang ka o kwale I fai ya I treat her as my own mom o ke mo ko ya kausi ya o fa ma o talo fo ya va pele te tau sia sotina. I'm waiting for a blessing. I know that God's going to bless me because I do my best. And if you do that, I wait for your blessings too. Amen. But man ia te le ale tu e fa malu fo awa yai fo se mo se sasi o se tala le nei tai. Once the Spirit of the Lord spoke, I can't stop it. Amen. Yeah. Ai fa mangalo mai fo pe o se tala sasi le nei tai au. Yeah, tafi malanga si o mato tina. We truly believe o lawa le heaven. He's lawa mawa no fuanga ele ko fa pe ia mawa so no fuanga ma no mawa. Amen. Ya ile tu la fa malu watu ya swaka pa ia Yesu. Amen. Vai tu si dine fia fa sa langa wa summa mai ia ni le baftai ya lofa ya te mine on mori mawa baftanga la
Meleseke i tōno la ulotu. E on whai rore la muri mau. O te whamalulu watu, ona olo usolutuina o le mamalu le tapuainga nei, ona o le pia whaia leo o se muli mau, po o se whaamtalanga. I tu sai po i mana mātou maafutanga, ma si o mātou tina pele, ia Meleseke hui. O te whaatala whātu i sunga i whapeangainga, ma o lātou whaletua, i ekalesia ese, ua mawhai o nā whia mai i le nei tai au. Whātalo whātu fōi i sunga i whaiwhi au, ta mā pensione, ma o lātou whaletua. Whātalo whātu fōi, whaletua toi ina, silinde ala vai, malanga mamau mai Samoa. Ia ona o le Moimoi o le tina ia Meleseke. Whātalo whātu fōi le paia ma le mamalu. O Samoa o mawhai o le poto mai i le nei aso. Toi sauninga o le tina ia Meleseke. Mo le mawina lona aso fia. I lunga o le lau ele nei. O te whātalo whātu fōi i alom whānau o Meleseke. Ai mai se o ainga o mwhai, o na whātasi mai, i le aso o le tina. Tā alofa lama. O te whātalofa fōi mo o whāwhitai i le sunga taitai o sauninga, mo le awa noa watu ina mai, i le mawhitanga tina, e whai aila o whātau wa, whaaleo ina sa mātou upu, o sa mātou moli mau. I tu sai mal mawhitanga mal tina. Lo wanga ngai, ia e whamanu atu i le ali. O mea o mawhoi o tonu atia, ia whamanu i lo na swafa pa ia. Lo wanga ngai, ia e whamanu atu i le ali. Au a foi na ingalo se metas, o ana mea lofa. Ile amatanga o la mātou mawhitanga, ma lo mātou tina ia Meleseke. Ile taimi whato atau nuu mai ai i to tonu o la mātou ekalesia, ma lo mātou nuu lotu nei, ma mātou mafuta. O se tina sava aia le file mu o na winga. O se tina i ese le ngalue le lei. O si ana ata, ma si ona si ufofonga malu, na te au maia le mawhanawhana, ma le whaaloto tele ia te i mātou. O lana tua lalo, sāwhisosoani mānosi lea, i le ati na e ina mai o le nenga ruenga. O Meleseke, o se tina aluto maulalo, file mu alofa. Talo no mātou mafuta Meleseke, o te lei whaalongo lava ua sii se leo Meleseke, i se tina o le nei au lotu ma le nei mafutanga. E o lava i lo whaatawa. O ngā whea lava, e anga i ai, ia fuafuanga, ma ngā luenga whai, e le isi i lava se leo tina e se isi o mātou. E ese lava o na winga, e pei fo na inisi o mātou tina mātutua, watu ua la mātou mātanga. O te whawhetai ai i le atua,
ona o tinae au mai I to tono o le mātou mātanga. Ua whai lea mataula o le ngā ruenga. E ui lawa ina mātou la iti. Ai ese le whaalo alo me seke ia te mātou. O te whawhetai ai fo I le atua. Ia I mā ua ma Simeona. Lo mā maua foi o le nei tina ai maise o nai o mātou tina ua mātou wha mā vai atu iai. Sa pe so ani mā losi. Ma whautu aina fo ilo mai ai I tu tono lana ngā benga. E au mai lava la tau whautuanga. E talia le lei. Ma mawhana whana le lei ai lo ta whatu. O le tualalo a Meleseke, malana te talo, ua manui ai le telo mea sa whai o le nenga nuenga, ai maise o le tauatina e ina. I le tu whale anganga, ai maise o le tu I whafu. E tōlo pūlou I le tina. Ta utino luma o le atua. O te nofo, ma o mawhauwhau, e tōlo pūlo ia Meleseke. Tau le whaeloa ina o leo wasila fia umai malu. I moli mau a alo ma whanau a Meleseke. E le ngata I le pō le asa, ai whaapea fo I le nei tai au. I le pele I le tina o lana I whakasa. E ti ngā lava o na mai Meleseke. E au mai lava lana wheelchair manofo mai le tū lea. Wale toi wa aia o ia, o na wale mawhai o na sao whai umi I taime o sao ninga. Ai ui fo ina ua iai le whanau I nisi o tāpua inga. Ai sao lava le tina e whaau wau. Lana tautua I to tono le e whakasa, e pei o nga lue msoi fua mai ai. O le tina, sa ola I ti ngā, hawhaingata. E le I whaingo fia le soi fua o Meleseke, I la mātou mai tau, ma la mātou whaalongo longo. Sa whaingata ala sa iau via, tau mawhainga o siana whanau, ai maise o le ainga, ma la mātou ne ka le sia. Amu ia Meleseke ia. Ua o mai ai le wala aua le atua, lo o tu mau pea lana wha atua tuanga, I lana I ka le sia, a soi fua mai ai. E le manu e lue, lana tali tonunga. O te whawhetai fo e whai masui o le mawhtanga tina Mantroid. I ngā luenga lelei umalawa sa whai e Meleseke. O lana ngā lue, o lana tatalo, o lana tāpua inga, lea ua manui ai le mawhtanga tina, ai maise o lana I ka le sia. O na o mana tu ai la ia. O I la tau nei, sa tau ti ngai lalo nei, whai mai ua tau la tau ofu, wha asina sina ina I le totoro tama I Moimoi. La ua tofu ma le laupama, uina I o la tau lima, maanga I atu le nofo ali I o le atua. Amu ia I lato nei. Ia whai foi Meleseke, ma whaoa onga ia te I mātou, ai maise o tātou uma, loto mau, tū mau, I lona matai, ma lona ali. Meleseke,
whawhetaitele lava I mea wa e whaia mo I mātou. E le ngata ia I lau I kālesia, whapea fo ia I māua. E te whesilisili I ngoa o a mātou whanau pe a tātou wheiloa. E ti ngā ona mai Meleseke, tau nua tu loe asi Meleseke, whesili loi I ngoa o whanau wa le kālesia. Whapea fo I masia ma whanau, e le mawhai o na ngalo, o le matala I o lona mawhauwhau. Talo whai, o a mata, o na mō watu. Ia tina mātutua. O se mātou e kālesia. O te maita wena. Po ua, I vai a Meleseke, po o se fulu I a Meleseke. Tina o le kālesia. Ua whai I langi o lātou fōlanga. Talu o na whaawaina le nei kālesia. O mātou alo whaanga mō o e tina. Whaalua mai lo wanganga I a te mātou. Ina I o mātou tūtū maua I pēa. E pēi ona e tū mauai. I lo matai. Manu ia tele lau whai ngā malanga. E le tau mateina. Wa e iai I le no whaali I o le atua. Alofa atu ina I o mātou tina, matama, manai e mātou whanau. O lo whapea ona mua atu foi. I le langi le mea wa e hanga I atu iai. Mo le atu ai o mātou lo whaanga. Whaia foi le atua se taimi mase atu, mase aso. Hato o atu ai foi mātou. Pe a whai e o foi I o mātou lava taimi. Mātou o lo whaanga le nā mo o ele tina pele. Pa mole mole matanga tina, su e lau pese I le pese lua fitu ono. Whai waila tātou mole mau. Tātou alo whaanga le nā, molo tātou tina, ia Meleseke. E uso umawhai koetolu o le pese. E le toi maua le nei aso. A lea o le a outoi na atu. Uata ua mai le malo, ua matango fie na wa. Malo na le etu mau, e fia mai moa iai. Ua fa mama
na mo o tina pele Meleseke. Anuia la malanga soifua. Ya, lo toe. Dar sanga mai le sidia wa no mo limau ya. Yo nga mai ava fi la wia tofa. Ya, mo le salo toe mo limau le ora ainga ya ona. Oi lo mo limau fi au. No ya la yo mea. Tu manu alia. Awa wapa ia le menei. Le ngata lo susuai. E pa ia le ainga salvi. O au auna satau. Au whape foi. O na taa lolo mai. Le pa ia ma le mamalu o Samoa. E moli mawina. Toi aso. O le fionga ia whanauti. O le fionga ia tau whau. Ai aho whaina luta le tai. O te whape atu. O le fionga ia le tele mlangola. Ai tainani. Le fionga ia moli. Whaftai. E alo o Meleseke. O le avanoa o te tula iai. I le tatou sauninga whale ainga. Sa tula iai. Le masiofo. A Leavaiseeta. Tula epa. Sa vavau. Masiofo ia vau. Sa whaia masui. O le paia. O le ainga tama Meleseke. O tau whaafonga I mori mau. I lea pō, whaatasi ai ma lea so. Au le whisiri. Ai sea. Na anga ai whaapea Meleseke. Ai sea. Na ia ngalue ai whaapea. O ai ea le nei tangata o Meleseke. Whisiri ia. A tātou maua i ai le tari. O na tātou malama a tilira. I le tūlanga na ia soifua ai whapei o na ia whai. Whapele o sa whamtalanga. O te whatala watu I le paia malmamaru. Ona. O le a whaongaina le gangana Peritania. I le molimau. Ma whaatasi ai malangan Samoa. Ona. O te whia maua lava. Ia alo ma whanau a Meleseke. Grandchildren, mana great grandchildren. Ina ia rato malama lama. I le winga o sio lato tina. I shall be using English language for the sake of my sister Meleseke's children's children and great-grandchildren. Let's start with grammar, as in Samoan grammar. In English language, we speak of cousins. In our Samoan culture, we say yuso. So Meleseke is my yuso. We do not do cousins. We only do brothers and sisters. You heard all the Moimaus about your Nana. But the biggest questions I'm asking today is, who was she? Why was she the way she was? Let's go to her biological father, Leavaiseeta. He hails
Even though he resides in Palau, Tulole Ainga, e tapu ona o Waiainga o Tongafa. But, strictly speaking, leso maile sunga fa whengainga ya taifu. You hail from the Tuyahanga. What does that mean? It means Meleseke is born into a royal family on her biological father. And then, in a world where so many children grow up without fathers, Meleseke was so blessed to have a second father. Ila fionga ya voi, le avangalo, Samuelu, tini, mui na whawaina. In the current way of things, so many daughters who go into a marriage with their mother end up being victims of the stepfather. But la fionga ya voi le vangalu Samuel, in his own special way, he was a loving father for Meleseke. However, Meleseke was his first child. So she was blessed. Meleseke knew Tulanga Leainga Savui, it's Tonu Ilano, she knew that. And then what of her mother? Who was Meleseke's mother? You heard that she had sisters and brothers, but who was her mother? Meleseke's mother was Talaole. Talaole was born in Whangamalo. Talaole's father was Maiava le Matautu, Afele Maiava le Matautu, of Satorpai, Whangamalo. We are here today with La Fionga ya Maiava Walesi. Oia o le tasio sao, o le ainga sa Maiava. But what's so special about this Maiava, Talaole's father? If you have a chance to go to Samoa, go to Avao and see the monument for those who translated the Samoan Bible, you will see the name Maiava of Satorpai. That was Talaole's father. Ole tamale na Talaole. And Meleseke knew that her grandfather was one of the translators of the Bible. So do you wonder then as to why she was dedicated to her church? Because she knew her grandfather was one of the founders in our Samoan community. Meleseke knew that she was the eldest. The grandchildren of Meleseke, being the eldest in the Bible, carries a special blessing. Ole tofi ole urumatua. Meleseke knew that. O ia ole urumatua. And with that, not only are there blessings, but there are responsibilities. You heard about the brothers being the youngest of the siblings. So Meleseke stood tall. She became the son to her father, Mui Leavaiseeta Samuel, working with the father to help care for the family.
She was blessed. Education-wise, maybe just I'm not so sure. Because there's 19 years between Meleseke and I. Even though my mother is older than Meleseke's mother, I am younger than Meleseke by 19 years. So, in the education area, I don't think she had much education as we know it. But she had wisdom. Meleseke was blessed with wisdom from God. As a young lady, realizing she is the taulelea to help her father with the family, I am sure she would have said to the Lord, Letua, I have nothing. But I am 100% certain that God answered Meleseke the same way he answered Moses. When Moses said, Lord, I have nothing, God said, Moses, what have you got in your hand? Moses said, just a toto. God said, that's enough. Meleseke only had her hands, and God blessed those hands. Not only in the work, helping within the family, but saving lives. I stand here to testify of how many people who were discharged from the hospitals to go home to wait out their time because the doctor said, we can do no more. And they would come to Meleseke. My sister may say something. She would say something like, hey, if you like, it's as if I'm not a savior, but with his hands, Lord, I will. Tell it to so many were restored good health because of her hands. And the challenge for you, the grandchildren of Meleseke, and your children's children, whatever the Lord has blessed you with, whatever God has put into your hands, God expects you to serve and to use. One of the other things Meleseke knew is that, when Jesus heard his apostles kind of arguing as to who was going to be first, Jesus' simple solution, Jesus' simple formula was, if you want to be first, then be the servant. Young people of our family and everybody in the church to know, Jesus set the example for us. The more royal you are born, the more God expects of you to serve. O le tele o le tamali I inga o lo tupu anga. E te soifua mai a inga tupu o Samoa. O le tele fo inga o le vala awa le tua I ate oi. E te au auna. Tūlanga na soifua ai Meleseke I se tūlanga au auna. Ona na ia I loa, lona tupuanga, le ainga na tupunga mai ai, na ia I loa, taluai, o whatamari I anga ona tupuanga, e ao ia te ia, ona au auna. Manula waleo te manatua. While I remember, our time at the cemetery is scheduled for 2 o'clock. So
Do not worry, relax. We have time on our hands. One of the main things I saw and I loved was the whengainga relationship between Lafionga the late, Lafionga Leavaiseeta, and his sister Meleseke. Domestic violence is the highest amongst the Samoan community. Whai mai o leanga nuu e malu ai, peitai. Pito silia na mawalunga whai ngumela, o le sawa aina, o le tupalea, it's tonu ia tātou tagat Samoa. Ai, i le vā tapuia, i le vā le whengainga, ia Meleseke o ia matua, walona tuangane i le whionga ia Leavaiseeta. O inana o wahaiai. I le mātanga o whie, o le mea nei, o le osi whengainga. O le awa i lau whengainga. Ese le mātanga o whie. To watch the tatuanga no. Fatino, the way it should be done. For my Leo, the Salamo, and once again I'm focusing on my sisters, grandchildren and great-grandchildren. David in Psalms 37 and 25 said, I was once young, now I am old, but I have never seen anybody that trusts the Lord go hungry. For me, wa o toi ina unei, sa o tau lelea. Ai o te le iloa lava, se tangata, a mi o tonu pe whatua tua le atua, wa tuu la fua ina e le atua. Ne yaso, le asa ma le sope an tatou mafutai, moli mawina, le aso sio matamu. Tina, matuusa matua, na whionga a whanawati, na whionga a tauwhang. Mori mawina le tamao a inga. Ma le alofangia o ia. Mai le taimi a soifua, se iau o mai lava nei tūra. Ona whaftai atua I lea. Avea lo leo, whai masuio I mātou. A inga sa mai awai sa taupai. Tu a inga sa vui, ilana. Whapea tuai whaftai. Whaftai lo tu olofa tulai. Whaftai lo tu olofa whaari. Demonstrate time of whaatinoi, lo tu olofa mo Meleseke. Ai le molu maula wa uia sui fua o le nei usa matua. Sa ia lewa ai ila na ipo na le afa. Ai sa ia afa o le aunga. Ai sa ia wa ai I le ipo o lo tumu pea. Moni ai salamo ta vita. Tau masua sua la wipo. Meleseke had a cup that was running over with love. God's love for her and her love for her family,
for her church, for anyone in the community that needed love. She was able to share and give. Grandchildren of my sister Meleseke. One of the greatest attributes of my sister was she never held a grudge. O winga, lesi winga taua Meleseke whatau inga. Nasa me le fifi ai, e whaali, e saunoa mai, o na umane, e leo tangata te uloto, seita, pe e se me le fifi ai. If there are things we need to forgive, if there are people we need to forgive, now is the time to do that. While we are able to. Tomorrow is not promised. In her love, she forgave. O le tele o luna alofa, e ia whaingofia ina whaamangaro, mwhaangaro. O le tatalo mai awa le nei taia. She left behind such big shoes to fill. But maybe it's my prayer that we be worthy to stand in the shadows, to do a fraction of what she had done, to serve the way she had served, and to love the way she had loved. So Meleseke, whaftai mo me omo. I whawhawhetai, whawhawhetai, ua mali mata ewa ua tasila na oe. Watasila maoi ilo une famo. Let's offer Yesu. Amen. Foi le fale voleva si tau de volta tu lo ta tu o ta tu se tu mai nei ta ina le lo after no mo ni yasu yo fai sa o mo fa voi fe au na stanga mo na Meleseke Autura Moimoi upuia Paula no whailo nā tari o Timoteo. Wa o mana tua whatuatua whamaoni o ia te oe. Samoa I ai loi o le tina o lo tina. A toa ma e unike lo tina. O lau ta ofi o lo ia te oe fo. E mana tua le tina whatuatua. Le whawhetai I le tina sa ia fofoa ina le olanga o le atali ma le whana. Te alofa whare tua le ia iu whatua. Te manatu lo ia te autofo ina whatua tua le whana o Meleseke. Ia o sa ua whai eile, nei tae hau.
tonu o manu. Tele tonu lava le fa pe nao na fai. O vai e api o ngār wenga mfa maunga o api o ngār wenga. O le aso sa luas furu ono o mati le tausanga I lua afe. O le aso salna na fa au fale ai le mata fale o. Meleseke ma le whanau. To tonu o le aulotu I mea unjoet. Luas furu ono o mati lua afe. Au o te tala nei le whangainga. I le aso lima mata ukuso lua afe. Luas furu tonu. O mai tau tua Meleseke. Lua afe na whaau whale ilo na mata whale. A le lua afe ma le tasi a au kuso le tausanga na soa. Na whai ai e siana whanau ma lo na ainga lo na fitu se furu tausanga te lea. Tau la mua e wha so ma vui le whaingaro. Fitu se furu au lo tua. O le maumatu au lotu. A soifua lava pena tina ia Meleseke. Ya, sa whaatino ina na tausanga lua afe ma le tasi. Ya, leo mori mauru whanau a luas furu tausanga. Ta auto Meleseke. Ai sa ia sa e awano midiama masoa e mai asi lo matua li lotu. Ai o whai atu e mana tua au tulunga whai lotu e tau sao atua rawa ia Meleseke. Wai toso mela na wheelchair, toso mai tonu I. Whai ngalo ngā ruanga nei mara maru nei. O le mea rofa lea Meleseke marana tā ulanga marana whanau le maru nganu nei. Si sila iai nei mamaru. Mōli ia e tasi, lua, tolu, wha. Ia e tau no le whansa. Le taulanga na Meleseke. Sa whaile. Le maru nei. O lava la aso ma teimie. O le nei whansa. Mana tua Meleseke. Ngā ruanga wharwhātua tua. O mō atu ai tu mau ngā ruanga. Nei iaia mōlia. O le tau ranga na Meleseke masian whanau. Sa whaire. Wharsa nei. Te leo isi mea ole nei wharsa. Ina wo whaau whare luafe ma le ono. Ia no fo ina mwhai tau ranga ai lau lotu. Al tau ranga la Meleseke malanu whanau. Ia mōlia tau mai wha. E sila fia e whai ale wha whunga mai. Te meo I Brampton. O le marusi sila o matua e mo iau wheelchair. O Latu ai ma, o lau a se singa mātala noa to so mai fo sila o matua I luma. Mātala noa Meleseke. Ano ron mātala noa whatina in me lau fia sili atu ai. Ia, nāre meo. Whatua uilo le leia ua ese ia le karesia ua iaia, midiama masoa. Te mi fo nai le ilo lotu mai puna ma, whaso I le whakasa. Ia, se asafu matu wheloi ma, ui mo, whaia. Whatina, se isau no mai. Nāre whina ngalo le atua ia, oe whaia ruto e aso. O te popole ni whitau wai lau whanau. Toso atu I e resi waenga, toso atu I, toso. Ai sau no mai oe. E muri mau whaia. Tala Meleseke ia te au. Si meona o oe te whaia ro waso muri. E lafe me whanau e se le mau o le loto o le lo mutua. Te eo resto na I leana aru e Meleseke. Te il tae au wala watu whaia. Whaia le whai mo so tai. Se asa vidi atu nei teina mai. Midi a mama. Wangina fo nei mea whaale lotu o. Siro matua. Vidi atu whaia. Te ma. O e sel tūlanga o e el mātou tina. Amana mia e. Te su mai. Ti sila iai. Ne sa wha matala e whaia. Ma atu malofa.
Nei loa le leia Meleseke mau. Tala loa whei loa. Whaira mātou lotu. Whaira wha mawhan whananga. Ai sa taeola na ola stona ina sa iei le. Mori maura ai PRA o Maria o le tina muri wha mauni. Ni e upuru na taeo. O le tina muri wha mauni o lor wha kua. Sa tauro e li fo. Al talan nai le asino Yesu i taeo sapati. Sa whaira upu wha mawhan whanai a whaia mō nauso me e sa iei. Alo whaira muri wha mauni a Meleseke. Muri ale tina wha kua. Whaftai e le tina lai mōron marosi mawaro nei loa. Whalongo mai a maua. Wana o mātou lotu matana noa lai titi. Tina la mao. Whela e mai steimi. Ana ua pupula lo matua i runga malu le ulu. Whape nei mai. Ka rilo i umanatu e. O le tae ale e ruai. Mua mai nei e te o vidi mai whaia. Ama te o seu te al sifuru. E vidi mai whaia o lus fure te al sutas. Nā ruelan malanga. Whapea talo o whai. E na mana o silo matua si whae e leia. Mau mai ai. O le lulu o le ulu. Ia. O i retina. Ia. Le tau whae e le malanga o le levana. Ta pena. So stei mea o te asia. A whaile mā te talo. Ana e au tango sorori mo Meleseke su e la nato. Te pupula atu ala whape nei ali mo Meleseke. O lo fwoi mea lai whai. Lai tau sua se tupe a mai maha. Po whea lai na nai. A mai se lima se furu se lau. Ua manumi o levanta ai e lo matua po whea na te uai. Se le tinara whaangalonga tā. Mātou wadue. Mālo whamate asias. E sa oi arofa. O le mawhanau umana whanau nei. Na ola umai a Meleseke e fufo. A mautu mai, o mai peni. A malta mautu le moe. Whanau umana ma whanau le sisi e misi. Lei olo na mawhau. Nā hide mai e whai e rita ana whamai si meona. Mo ia e uinto te le mātou uma. Isi o mātou. E whaalongo a Meleseke ia oe. I e whiai o le mātou tina. O tuai mao, whei rai. E au te rei roe. Tai hau nā te aruai li tina. I lau malo longa. Tu mau e tō whai a ao le tua. E whaftai roro tō mau. Whaftai. Leo e whaafonga tina i leso neo whai mai whaia. Ia mapuna. Nea mai e whaawau ia. Lau sua whai leo lotu. Ia. Ana ele ngalo ai oe. Ana ele mai o lo matua. O la fonga whaati a kono. O ati nae. O lo nā lofa. Tau ma whai mai ai siana. Benefiti. Talo o whai. Whaftai mi di ama masoa. Mo ia fo ina i teine mātua. O rua sa rua nofo e. E o rua nofo marakata silo matua e. Tala ilan benefiti mwhai mai ani mea whaala lotu. E se mea whaala i tono. Whaftai lau kutau tinga whaftai whaasa oma. Mai a vui. Ia e uian whamaina iau ti a kono e. Fto ambisi ala sa whamantunga mo mor masina nei. Lau tau lotu e whaiso e lau lotu. O te tofil ti a kono e ever whamantunga Meleseke. A sa uma. Taruna le to sa Meleseke lotu. E uian lan whamai au ti a kono e tu isi so e tutuli mai la tau e vu e Samuelu. Ia. Ai atu ia tu sau Samuelu tala mai e se ia tangata. Ia toi tapuni le Samuelu le whaito. Ana ia tu e vatu le whamantunga silo matua.
Pa wara tangata I roa le Samoa roa. Tu ia tu roa whai toa. Sa wari mai Samoa tala mai. Oi, ia sunga rau sunga i whawhengai. Roa le ia o Samoa. Ia, whawhtai ti a kono. E noe, a veia. Whamantunga le tātou tina. Ia ua maia. E le to e ru whamantunga I o le ala o maia. Aro Meleseke whamantunga mai le. Ia ia. Ai whawhtai tātou no. Ti a kono. Ia I loto wā lofai. Tātou tina. Tā lo whai si ana tā leni. E mea lofa le atua nao lai tangata. Ia ia. Le se lau la au Samoa le Iloa Meleseke. Mantua le se asono ti ngai nai lo vai. E tuturi nei te nau midiama masoa e o I tai. Te le ropo whiol mata whangai te ina o e. E mai la au lau la au na o le. Na fwere lau la au midiama. A vavai. Ioi. Ioi. E mai e whai lo vai. O le whai o fusinga le wharmai. E turi anai te nei te talo o whai. Le se lau la au e le Iloa Meleseke. Lana ta leni fo after tina yo au lai ano no yo tangata after lo wa lofa lo wa tua wa na ele lofa ile tua te le lofa lo ai te le lofa lo fa nau te le lofa ya ma do me o mai anu mol mau e ir fa nau mai le pole sai tau mai pone that what makes a mother. That's what makes a mother. Because if they don't have those qualities, they are not mothers. But God designed our mothers to be like that. E le aia se tina o mai whanau whai mai o le anga I o lo tina. O le alofa I o lo tina. Tere maliu e whai nei. This is what makes a mother, mother. This is what makes a father, a father. Each and every one of us, God has bestowed us with gifts to be a person of where we are. Thank you for being a good mother, Mum. Le ngalo e tina. E ngalo ya lo fa. E mi o tau su ni tu pela u lotu lua fe maltas. Se a siva ne lo matua le oka. E o le holy show ya fa matu. Tau fa matu su nga tu pe. So le lo matua le fia so le lo matua. O na siva Meleseke matu tau sala e le fatanga siva. Hau fo na ngalue le fatanga ngalue. Hau na tutalo le fatanga tutalo. That what makes her a very talented, beautiful mother. You are so blessed for you and your siblings. Menen for me Paula. The fatu atua sai lo tina. E pasi mai lestina. Pasi mai a e nikele grandmother sau ya loi. Alela for me Paula. Timo tell. I do hope you have that faith to continue the journey. Do you have that faith, Faya? Puna? Soa Midian? Do you have that faith that your mother had? Nele matango fielona, soifu. Nele fa mai upu muri o te Faya tuaine. Fa mai upu apau. Ole mere o te whamanat watu ia te. Ia toe whaamumu le mea alofa le atua. Rekindle that gift from God. Ja, ola mori maurea watu whaafonga le ulopu. Ja, mana tua pera nei tina ia na ngāruanga. Lona soifua. Lona mawhau whau e matala I leimiu. Tina whaaftai mo lau tautua. After tele lau tua vai,
whaafetai mo me alofa le atua na tau ai o le tina ne ua mātou whaalongo iai ia i le nei fo i aso. Ia o mai au winga, whanau, aiga, sia mātou au lotu, e o nei iai. Toi rua matina mātou e ova marfitu sifuru, te o sio mātou tina le ana whai mai sa whai manga fo ia e whewhiri sambi. Ia. A le ula vale ia, a le uilo ne ia whewhiri sambi. A le kote ia sio mātou tina le. A le ilo ne ia whewhiri sambi. Ia. I mau e sisi aso i Samoa so tango e toso i sambi. Ia, tau tina ia papa. Ova marfitu sifuru sio mātou tina ia whiloi. Alo fai. E le ala una tangi alo whai mai. Da alo fai le sāwalinga. E hawa matona mou atu. E mātutua. Nei sese whai lotu. Plan na le atua. Le sese whawa vau le ola. E le sese to suia fua ngā le atua. A mo onga i nei o mātou tina sa mafuta i ngā ruenga. Le vo wala tu maletina talo fai perfil ngalo le tua. Mai Paula faia puna mediama so ia to fa mu fa tua sai le tina lo tina sai lo tu tina manatu fo na fa penao na ia te to ha onga o faia lo tu tina ola mori mau pu le ia mor tātou tina i nei tai au. Ia vi ia le tua. Ia o langa o tātou tina. Ia Meleseke. E lo uswafa Yesu. O fia tele. Tāla ia tuia, tāla ia tuia. Ona sutonu pese a maia. Ona so lea ma tātou tātou sanga. Sau nia le sunga ia i orina maniti.
O le a tātou I forma pūna no watu. E ala I la tātou tatala. Let us pray. Le ali e le atua lo mātou tamai. O le atua e matautia. O le atua e sili sili e se lama. O le na whaia le langi ma le lalo langi ma mea uma o tumu ai. Na e whaia fo I le tangata, whai ma pale li o au ngā ruenga mamani. O le tangata o fo linga wa aia I o la o fio e te tau o nā tangia ai o winga ma lo lava tūlanga ma tautia. I le tui tau tala tala ina I o fonga, ma luma o la o fio, tala anga o le mātou tina. I mulia I mātou au tala ina, au aloa na si le fia ina. O ana ngā ruenga le lei ma mea uma sa I whaia. Ai tainane o lona soifua au auna ma lona soifua whao ngā ina. E peio na e tō fia ai. Ma e fili ai nai, ma e whao ngā I nai. Na e au mai, wa e toe awe e se nātu. A ia wha manui na pēr lo suafa. O le oti e leo se mele ana. O le mea wa uma ona e tū matamanga. O le tasi lea la sanga. O le ngā solonga ma le soifua fo lau o lau tangata na e whaia. E le whawa vau le lalolangi nei. O le tasi lea o whai to toa e ao na mātou wha mā vai atu ai le nei lalolangi. Ina se o mātou wanga I atu e whailoa I malau fio. E ala foi o na mātou wha pēr o le oti e leo semelea. Anga o tau tino la o whātua tua. O lo woti, o lo manuia lea. A o lo wola o ia ke riso lea. Ua loa na si le fia lea le ie. A uia e tangata le la sanga o le oti, ma wha ma vai mai le nei lalo langi. E iai ti ngā ma mawhitianga. E tau ave e I lato o e o lo tali maupea. Ai tali tonu na o e o lo mātou mālo si angalea I tu waso whapenei. O ai uia ina fōlinga mai e whainga tā ma whaamata e ma mawhale a venga o tau ave nei. A lo mātou tali tonu. E mā mea uma. Wa la o fio le I na feta lai ia oto o mai ia tau. Oto umo e ti ngā ina ma mawhatia ia venga. Wa o fo I malo lo ai oto. Le angai ave ngau fie la wam. Lau a venga fo I ma mai. Le nganga lea mātou te mita ma loto tele ai le li. E uia. Na mātou langona le afi ane o le tangi le afi. Ai o lo iai le alanga fia e le tai au. O lo mātou langona ina le o le file mu ma le mawhana o lo whatasi mai. A o lo mātou nganga whaftaita mai. O no se sao tā ua o le neiti nā. Le ngata I to tonu a inga, whanau, nuu mai ka le sia. A o lona sao tāua mō la o fio malo. I le to e tau wha matala tala ina. Ai tau ia o le ase ngā ruenga le lei na whaia le tina nei,
mātou whapea ne ia vaile whai ma vi inga o lau fiu. Ai mātou te whaafitai fōi. Ona o le vāwhiso tai o mātou o tangata soifua. E ala ila mātou ngā ruenga whitau si ai. Tali tonu o mātou whaalongolongo fōi i le tiute man ngā ruenga whai. Sa whenga iei fōi alo ma whanau a maisi ainga i la lātou tau singa. Whaalongolongo ua tini tau lau o la lātou. Matua tausi i mātua e peiona mātou whaalongolongo. Mai se foi to tono lau fe au mana ngā ruenga nei. E ala foi lona loto tu mau i lana e ka le sia na whaavai mai ai. Whaafitai foi le ngā ruenga. Whaalea nganga. Sa whapena foi ona paupo wai lona soifua whātutua. E ala mai to tono le ka le sia i mea tui nei. Whaafitai le ali e. Wai tali tonu e tofu lava le tangata malona vala awina. Awa mātou ioe ma tali tonu. Tā leni mana waa sa e tuina i ate ia. Ua manino fo i sa whao ngāta tawina. Vi ia ai ma whaafitai a lau fio. O no le soifua o ngā ma le soifua tā ua. Na e tuina i si o mātou tinane. Le alava ua tala ma ua mātou moli mawina. Mātou te langona ai le whaafitai tama. Wao lawa fio le li ie Yesu Kirisu. Na e maliu ma toe tu maanu malo. Ina ia whaape nao na lalanga ina le whaitutoa o manuia. Mo lau whanau i lātou uma o e wa talitonu ma whātua tua i lau fiu. Wa tā pena ai le manuia e whaamabau. Sao whangā uma tu iai i lātou. We wa tau ma tau tino lau fiu o lo lātou tupu, lo lātou wali, ma lo lātou whaola. O le wheta lai mai a le nganga pa ia o lo whaamanino a tili ai pēr. Ngā luenga mamana o lo e whaia i lo mātou ola i aso. Pei ona tala foi ma whaia mauina i tu tono o wafionga pa ia. O le vi inga le wha manu ma le wha ne tanga. Ia tu mau pea lea i la wafio lea tua pule au au. Nei masi au i le wha mabau. Wha mabau lau. E le nā ma le la ina e le mātou te leto e tau wha to ese ma wha maulalo. Ini wha le tonu o lo mātou tina o wa mapu atu i o au. Ai tau o nā o la mātou lava wha to ese ngā mō mātou lava o tangata o lo ola pea. Ma wha awawina pea le o langa ua e tutofi ai i mātou ta e to tasi. Wa mātou te tali tonu. Ile ai aso mātou wahau so mātou ato toa se a mio o tonu. Tu sai malo mamalu sili ese. Na ona mātou wafe ane, na ona mātou pōpō le whata ma whape ifo. Tamai o mātou o tangata asam. Au se matau o le toto pa ia o lo walo pele o Yesu Kirisu. Ia mama ngā loai i mātou o tangata asa. Au sa matau o fo ina ia tafi e se ai o mātou ele lea uma. Ma ia toi whafo wina ni tangata fau to tonu ia te i mātou. Ina ia o ngā pea mō la o fio ma lo finangara. Le li ie le atua o le alofa ma le alofa tu noa o malava. O mātou iai o luma i le nei vaenga o le tāpua inga. Mātou te sitia atu si o mātou a inga. Lau e ka le sia, le nei pulenga, a maisi o wō ma e mamai. Ina se e tā ofi mawina i lātou i oa awanga le lei. A wai alu aso sa waso,
e whea ngai pea i la tō mau mātou tangata. Mati ngā o le nei mawhitanga mō tusia. Si o mia i mātou, i lo file mū malau wha mawhana whananga. Au fisoa ina pea la ngona ma manatu le nei waitau. Ma ia e wha mawhana mai pea, i loto no tima muia. A apa mai wa ao lau tele, ina se e fusi maopo atu lau whanau. Whape o le matua moa no ofo futai lana tolo ai. Whape nao na mātou la ngona inai, lou lava lata mai a te mātou. Anga le lei, i e ta iala ma e whaatonu wholawina pea o mātou loto, ma la ngona le mautonu. So soani ina i a whaawhaingo fie ina, so se whaaiunga ma so se manatu, e a ngā i ai se la ngona. Mātou tu ina atu. Le nei aso maona toi fuafuanga. O le a mātou tau mā vae ma whātou whā tuai si o mātou tina. Ia iai le mawhana lilo la o fio. Ina i o mātou la ngona ai te leo tu la fua i mai i a te mātou. Whamanuia i fuafuanga uma matoenga o tutoe o le so. Ina ia tau manuia ma ia i uai se vi inga o la o fio. Ao se taimi tutu la i foi le ua filifilia ina i fai ma mātou o si taulanga i le ala i fe au moli. Nga lue le mana o lo wanganga. Ina ia whapenao na mamoli mai ai o loto ma whidangalo ma o mātou wanganga. Lo lava whidangalo feta lai. Tā pena i pea lo mātou ola whātuatua. Masanga wha malosi au ina i pea lo mātou sāwalinga whaleanga. Mātou te tūtū ma maua i pea i lawa fio. Ma lo lava wha o ngā ina o i mātou. Ua mātou te talo le ie. Ao se teimi foi ma se aso. Pea ta itasi foi le tangata ma toi te liu. Iona ainga ma no fuanga ma atunu o lo no nofo mau mawai. Anga le lei. Leo ina ma maluti ina. Ma e muli foi i ala o lo lato ta ape atu. Ina ia tau manuia ainga ma no fuanga. Ao le mawhana lava o la o fio mātou te wha moimoi ai. O le a whapena lava o na tauto o lua ina. O mātou tangata i nei vai tau o ti ngā. O la mātou te talo lea tamai. O lo telefoi nisi o talo talonga. Wa mana o nga e fia wha leo ina e o mātou loto. Ai talitonu wa loa na e si le fia. Tau lea ina ia whaia lo fina ngalo. E awa ono so mātou loto. Awa mātou ole ma te talo atu nei mana o nga uma. Ma nei te talo uma. E ala atu le suafo Yesu Kiriso lo mātou li ina manu malu. Amen. E lo wale i lo whaolai. Ia e whaali tino mai. Wa e alofa i atea. Ia o matua fia. Se la wana sfulu le pese a mai alea. Ula i atu le fonga o pulenga. Se upu wha mawhin whana mo tātou nei taia. Inga le tua se la wana sfulu.
unga I le suafa mamanu le tu le tama. Le alo ma le anganga pa ia. Amen. Ia e tau fi mau I le poto ma le mafau. E whaia mea maola o lo wanganga. A e ta oto. E te le fefe. E te ta oto lava. E malie fo I au moi. Keep sound wisdom and prudence, and they will be life for your soul. When you lie down, you will not be afraid. Your sleep will be sweet. Fata oto e tolu, foi pe losu matasi, losu malua, ma le lua wha. Le matua o mafau whaunga wha le anganga. Moi le lei, sound asleep. O le manatu au tū lea o le nei aso. Le aso fia o so tātu tina ia Meleseke. E tusa ma le whasinonga o le tusa whaita waso o le EFKS. Moi le lei. Manatu le tau whamatanatala le wingo le upu poto. Awa o te talitonu, o nofo sida fia umba de nei wha port potonga, nona winga ma nona mafo anga. E tau lava lo pai ai, leanga o le poto, o le autu lea wa o onga, o le tusi o le fata oto, e pe ona lau lo ai le tusi pa ia. E leo le tamaa ainga o le mafau fau, I le tele o mea ua iloa ma sila fia se tangata. E leo le poto salalau ina ua mawa e la tamai whale o onga. Ua umia ini whailonga mani tikeri ma walulunga. E leo le poto masani ua iloa na whatino ma whaile mea ma le mea. A le poto o le mawhau ua iloa le lei mai le leanga. Ua iloa la mea moni ma le mea sase, o le amio ua tonu, ma le amio ua le tonu. Ai whaavae I le matau I le tu. Ma le mawhai, ona filifili le mea moni ma le amio tonu. Ma ola ai. O le winga leo le poto, chak ma, I le ngangana e Peru. I to tonu le tusi o whata oto, ua whai maona au tū. O le naunau te inga leo Solomona, I a o mai le poto ma le mawhau whau le lei tangata uma, ina ia popoto ai, e ola I le ame o tonu. A wā o le ame o tonu, o I e se sila ai whonga o le atua, a sila fo fonga le tua le wa mi o tonu e ola no na nganga I le file mu le tua. O Solomon o se tangata o foi mai no langa mai le anga sala. O uma foi o na su e Solomon vai po no uma le o langa ma le soi fuanga le tino ma le mafau fau mai ai loi. I fatau va lava me uma. Ma le ai o le matang. O le ai o le matangi ngā wenga umo le lalolangi o lono winga o se o langa iai whapitauli. E iai lu tau o whainga tā o le ola le tino. E iai le popua ngā ma le anga sala. O mea ia whaima polongo le anga o sai ti ai le anga sala. A au noa ma le poto. Le poto I loa ai o sa ili le tua. Ma wha mo e moi le nganga pa ia e au mai le file mu. Le file mu I le anganga o le tangata. E o ti le anganga.
Au noa ma le tangata le poto, o le tangata walea ia. Wisdom is the absence of foolishness, but foolishness is the absence of wisdom. And foolishness is unrighteous, and unrighteousness in the sight of God is sin. And sin brings death to the spirit. And death means a separation from the glory of God. Mole nganga lena wa mail poto lo watali ia ye ta fi mau poto. Ye ta fi mau poto awone te esim oi aisha. Mele matua e fai maola lo nganga. O le poto e fai maola o le anganga. Wisdom is life to the spirit. And if your spirit has life, today's text reads, when you lie down to sleep at night, you will not be afraid, because your spirit will be at peace with God. Your sleep will be sweet. Na fai wola le anganga a e ta oto te moe ma malo loi le po te le fefe lava se me le anga e ma lie fo i au moe e ma fuona ma lia au moe pe a fai sa e moe le ai se me po pone ai a ua lafo ai uma i le atua ti ngā ma venga ma mafa i le o langa ma soifuanga i le nganga o le fatua tu. E toi popole i lo sango le mu. E le popole i pong sa mo na whainta. Ai malo lo mal mauti noa. Oi ao le tua lo wola. Tu uma i le tua lo wha moe malo wola. Ai moe le lei oi. Ma fai si o miti. Ma naia. Mele se lambo. Fafo i pe vang. O te ta oto ma o moe fi le mu. O wa o oe le li iena o oe lava. Wa o nofo ai ma le fi le mu. I ta ua tele le moe. Ta ua le fai o se malo o nongo le lei. Le anga le mele na fina ngalo le tua mo le tangata soifua. Ia malo loe mapu ele ma fau. I malo loe le tino ma fafo. Wina ele nganga. Mo le aso fau. Le wala le sa loto ai le nganga ma le vevesio le laro langi ang sala mai le puapua ngā ma le poronga i oi la usoe o le moe o tangata poto e moe fi le mu e moe ma le mauti noa e toi ala mai le aso fou le ola fou a wasa i a ao le atua luna faa moe moe. Mo le winga lea o le moe whaatino i le o langa le nei. A moe e toi ala mai pe a mawai le pongsa. E toi ma leifua mai pe a mo watu le pongsa. A wā o te tafa mai ata o le malama lama o le aso fau. O le ola fau ina ua ma lia o moe. O le ata manino lea ma le whaatusa malama lama o le moe wha le nganga. O le moe wha le nganga ua vene ma fatu al fatu tuanga ke usiano o le alea. A moe le tangata i le tunga mau i toi tūmai. O le mata opu le sa tusei Paulo di Meleseke Salonia. I toi wha manino ma wha malama lamba. Le ango se vaina lingua tai o lato loto. E ta lia le toi tū mai o tinu. O se tangata ai oti. E māsau salo vale o lato loto ia o ngā Paula e whapea. E iai le mafutanga. Ma e pela ia i lato o whioti i tua atu o tunga mau. Pea o i laso toi tū. O le mta upu lea sana nefu ele tēnu. E te kale sia i te Salonia. E wha mai pau. Mātou te loto ina ia o tau iloa. E winga ye o mamoe
ina nei o tau whaanoa e pei o nisi e leiso latu whamoemoe. A whai te Salonia o tau taritonu na maliu Iesu bato e tū mai. Whapea foi on au mai e lea tua. Whatasi ma ia e o momoe o no Iesu. A whai o tau taritonu o Iesu ke wiso na maliu. Aina to e tū mai. O le tala le leile na. O le tala le leile na o le oti e iai le wha moe moe e tu atu o le oti o le toi tū. O lona winga. Ina ua toi tū Iesu. E le o le oti la e ngata le tunga mau. A o le oti o le moe e toi ala mai. A o le o moe ono Iesu. Toi ala mai uia e whaatasi mo le alii i le aso o na toi a whio mai. Wheta lai Iesu au nei o le toi tū ma le ola. O le whaatua tua mai a te au i ui lava i na oti. A e ola lava ia. O le moe lea na toi whaasao e Paula i te Salonia. O le moe lea ua moe nei se tātou tina. Na Meleseke. E leo le moe whaletino. E leo o le moe to e hala mai tae au po le o langa le nei. A o le moe whale nganga. O le moe o leo ia ke viso Iesu. O le moe ono Iesu e to e hala mai o ia. I le aso e to e tu. O le nei ua mapu le tina. Ua whaisia na malo longa. Wo mai pong saa. Lino atu mala malama o se fua mo le ola o mapu lona nganga ia ao le tua. O sa loto o ia. Mai le puapua ngā mati ngā o le neila langi puapua ngāti. Ioi. Le winga whale nganga lea. O le apua po inga Solomona. Ia tawhi mau i le poto. Ai sea. I whai maola o loa nganga. A ola le nganga i le ame o tonu. Ina ua whaatua tua matali tonu ia Iesu ke viso. O le na oti matoe tu. A e ta oto e te moe tu nga mau. E te ta oto lava e te le fefe. E te ta oto lava te le fefe. E malie fu iau moe. Whana ue o le tua. E te tonu e le nei maru maru. Tau fi mau i le poto me le mafo whaka. Tau ane te ese ma oe ma u leanga lefa i me le poto o le olo o leanga. Me le sa nganga u ia i le ola whale nganga o le Leavaiseeta si te Salonia. Ma le tali el toi tu mai o tino le tangata uoti ono lea. Sa le tau fi mau i le poto. Sa le tawhi mau le poto na wako i Paulo i lamtanga. Le poto ina whai maola mo lato o nganga maso sano o le alea poto. Tala le lei. O le tala le lei na maliu ma le toi tu o Iesu ke viso ma le oti. O le fe au lea. I whai maola o le nganga. O oe ma. Tangata maso sano. Death and the resurrection of Jesus Christ is the ultimate message of wisdom that gives life to our soul and spirit. Be wise, believe, and have faith in this message and live. Le whapot putongai, le neitaia. O le poto sili leo le tua. Ua a mai mo i tātou. O le toi tū o Iesu ke viso. O le wha moe lea. Ia whai le maola o tātou o nganga leanga e leei lava si isi a wale le langi. O na o le ana leo wha sino mai Iesu. Ioane wha o pai ono o au nei le ala.
ma le upu moni, ma le ola, le aruatu, le lava se tasi, e aruatu le tamā, a le ui mai a tia. Whangu lea o le tala le lei, mo i tātou mo e lo ola pea i ni la rolangi. I nā poto ia la uso, tali tonu mwhātua i le pu. I nā poto ia, be wise, O mankind. Salamo nei loa, manu o au pea. Salamo nei loa, ai le ingata le nai lo saifua mo lo ola. Salamo nei loa, manu e le o mai taimi. Tātou te momoe ai. Repent now, my brothers and sisters in Christ, before we fall asleep. Repent now while it's still daylight, before darkness falls upon us. For if we repent before we fall asleep, God will protect us during the night until we rise again in a new morning, in a new day, in the glory of our God. E moe nani. O te moe pala ai. O te moe maso sala. O te whewhi te moe ni te ue le toi ala me tae au. E moe i le moe o ta ngata o poto. E moe ma le mauti noa. Moe ui a te oa Iesu ke riso toi tu. A e ta oto nā nei. E te le whewhi lava. E moe le nei. Pe ala mai tae au. O le aso te tu e malia lava au moe. A malia au moe. E te ala mai le ora fōu. Whaatasi mo lo tanto o liu Iesu ke risu. O le na maliu ma toi tu manu mano. Ina ia whaia le ne. Mo oi mau. Ma le lalo langi atoa. Tu mau e te ia rona lava vi inga. Nei se i o e whaavavau lava. Ia manuia, malanga, Meleseke, Leavaiseeta, Tuipolu. I le suafo Iesu. Amen. Ia, aftai mo le ufolfola, alongo iai, me whailaunga tātou poto ia. Ngata e poto e ola, i e fo ila ni moe. Ia ista ngata e lea e ola, e fia moe le lei, le taitaia mousa na moe le lei. Mai le whailaunga, ia, tātou poto ia. Lotu, la watu, mea. Mai ai ere, si mea lea, ia ona whai ulei besi.
ai nga kaurangi. Ai ke ngale poi na ra kai ai. Pri kom tua. Ia fa pe poi ko parti a ke sal dia. Ki kai au. O kurai dava par pararo se pro. Se bol bol yaku se bearofa. O saudia le sugar ko inga pakau. Suga ya yoga. Ape poi ki gara problema gei. Per cui ya rofa. Kikale ko ia mau runga. O le rawa cover problema gei ya sigi sipo. Ai pese ko ia mau runga ko pa pa ga inga mo ra ko kua. Ku pole ki ako ko inga mo ra kua. A veces puede decir au me paró por la cobertura. La caída al que la tirasi. Sube ya abajo por la cobertura au soswag. Al seno que acó por problema. Por ya país se paró por la cobertura la consaudia. Y aguar que o vai con pedazo por quinar por la fior que acó y al seco. Me leva la país me lava por pararlo. Y yo la iba. Ya. Ahora, como allá fui calor, porque busquemos sabías el compadre, prueba, que ella sigue sin el lugar que cara, aguar, que me vino al soswag, aguar que el compadre se caiga. Ya, a día de actuar porque ya quiere para la boa. Le fate iere, io ai na rua mar fanau, le basa nir pulenga. Ao ina uar maloe tia kono ia e whapena ngā pulenga o le tō whāna ta mā o pulenga o le tausia pulenga lea ia nā se ao e whāriu whāre a wau e motu puri makiu a se ao whāre a wau o le pulenga ia tala masile i ele tau tua le tia kono tina matua o le pulenga nei. Ai le o mbaiere pia ngo makiu whamau, ala waiere ka ukala. Anga moa kai whaiakusaka kala ai o mbai whape tesi alfa mai walawa. Ia lera uma makiu, ia. Pese lera ausu. Sea angusa ngo si ia ele au whai pese ngui pese lera. Ngā makua kausia mara umakua. Umore ia lo whaama, mora umakua. Ai leo tangata umora urotu e usua ero whaanga i o whaipesi. Tangata ua moe ao le ri, ua moe while mu sa soifua ma poto e ola mu tautua, lea ua moe while mu a lofa iai le kalesia, lana e kalesia sa pele ia te ia. Bese, hātou te alo lofa tele, ia te oe Meleseke lo mātou tina ape. E o mali di to mau ya pe pese usa unela fe pese
Moimoi le mai maua penga. Tu mai la ia le whanau. Whauau le whanau au penga. A watu le tua ia te oe, te tauai. E le no whae tua ia, le so ona si ia le, pese a wolofa lea. Au meo toa e, tala le e pese ai. O fia le toa e, o mea le ola lai tau. O mea le wala au lai tau. E le stangata toa le toa e, la fia te ua o te whaale ilo. A mole toa. Te ka ilo na aina, ona nuu, lana whanau, lana ekalesia, o mea le wala au lai. Toa le loto e le soro muri. Ia ua, anu atu lea toa. Ia e wha Moimoi lea tua. Pei ona whai atu. Ia le maumawina pena. Whai tātou matoa o tala ni lei. E ia sisi oti le ngā ruenga lea tua. E ia sisi oti le tautua ina o lea tua. E le whai meia le whai launga e. E loro tātou wola ngā rue, tele nau whamuniana. Tele tangata o pala ai. Manatu e. Ma mawhara ngā rue. A mea ta o toa. Arsia e tele nisi toa. Whaua uare ngā rue ngā lea tua. E ona iai. Awhtai au usawa i au. Mole ngā rue ngā rue ta au. After that over blessing, after I says, after I foil him, but I'm in a warm war. Oh, tell us, that we lay it down in walk that we go. Yeah, the cemetery. After a while, for lay doing no for a mauda with that penner fan and women sick. Yeah, more that to China. Me o le heaven na ea, nei ngōle mea. Ia tātou wōu ma tātou mata. Wa i se mwhaina te uai whapena. Ia te ngole la te uai al tātou tina nei. Ia koe sauninga al tātou tina whai Pine Grove. Ia mea masani ai, ia aia. Ia ka otore ainga na rua. Ia i ore whanua tanu, ia i se teimie mai ai. Koe sauninga al tātou tina. Whafte tere lava, ia po inga nei asu, me sele no fua mori mau, mori mauina le toa. Ia tara le lei, ia pe ona sa afi ai. Tātou wata mbaya, whai tātou toa, a whai me taro. E suama lie longo le lei, mama lie le whalongo, le toa e auna ma whamalos. Walu toa. Le talo o ni maumawina au penga. O ni lafo ia au penga. Ia whaawau e mātou. Whai e lau ngārua. Ina ia vi ia pea oe le atua i le ola. Ma ia taua o ngāina. Tai mo le upol nei aso. Moe le lei o au pe a maua le poto o lau o fio. A tau te ola i nai lau fita ngalo le lalo lani. A tau sauni e kui nāturo mātou tina i lona nofo anga mau. Ia, te inai mātou e lau lofa mai une i aso i lau te inga. E lunga o nei whakor tonga. A inga na rua mara whanau mai mātou umalawa. Munwia mara whine mua o lau o fio e a kuori ta maa. Anga lesi si ese o Yesu keri solo mātou ni. Ma whutaina pēi mātou e laura wā nganga pai. Nei māso umai o i whāwavau lawa.
Yeah, Nana may be Lalo, please be seated while our mother exit the church, please. For her. Meroya whanau e watu tatina. Ja, er vil over for lukke på. Ja, waar tijd daartoe vervoort.